Ia, talu ai ona o le tatou taimi, o lea ua tuu atu ai le avanoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le saunoaga mulimuli foi lea o le tatou lafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e maua se avanoa pe... Ia, ona o le taimi ua vave le tatou taimi, ia o le agaga lena ua ou talitonu, ia o lea ua tapena le Tamaitai Palemia mo lana saunoaga. Ia, E manatu lau Afioga na o se 5 minute e tusa ai ma Tulafono Tumau. Tai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, Manatu o le a e taua le faataalolo mataupu, paia o sa ma taua le faiga o le mataupu, atunuu. fia maua se avanoa. O lea ua maea ona fetalai Lufilufi, saunoa foi Tuisamau e tusa ai ma le latou tiute tauave, ia aua lava ia taimi e lukaluka ai le gataifale ma tulaga o le tatou va nonofo ai i totonu o le atunuu. E le toe i ai se tala ona e puupuu le taimi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tasi lava le vaega ma le fuaiupu o le Faavae o lo o faavae ai le lafo. O le fuaiupu 33(2)(b), e saili ai le faatuatuaga o le Maota i le Kapeneta aofia ai ma le Palemia i le tulaga fulisia toatele. O lona uiga e saili i le faiga filifiliga a le Maota po o fea e taoto i ai, 27 le numera pei foi ona faamauina i saunoaga a nisi o sui usufono mamalu i lenei vaiaso. E talitonu o le tulaga lea, simple majority. Ona manatu lea lau Afioga, sa nofonofo lava ma tausailiili ma fulifuli faalaau mamafa mafuaaga ua sausaunoa ai nisi o sui usufono e lagolagoina le lafo lenei. Sa tausaili ai se manatu ma e le i faia le tatou palota. O lea ua manino saunoaga a le Taitai o lenei Itu i mafuaaga ma le uiga o le lafo sa faatuina i le amataga o lenei vaiaso e lenei Itu po o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Sa agai tonu lava i le tulaga lea, sa saili po o fea o i ai le fulisia, fea o i ai le toatele. Peitai, sa lagolagoina e le toatele, aofia ai ma latou o lo o ua aumaia le lafo lenei e le Afioga i le Palemia. Saunoa foi le Taitai, ia, manino la ma mautinoa tulaga fulisia ua i ai. O le agaga mea lea, finagalo malie, finagalo malie lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia ne i toe feseetai i le tatou taualumaga o le tatou Palemene. Ma le agaga faaaloalo. Ua tele ia mafuaaga eseese ua aumai, ae pei e agai i le tulaga foi lea o le governance, o le le lelei o le puleaina o le taitaiga o le faigamalo. Laualuga la i lau vaai ma lau faalogologo, e pei e agai i le manatu ua vale tuutima le pule a le atunuu. Ae sa tuu atu, tuu atu i le vaega toatele, vaega le FAST, e latou te filifilia ai le Palemia e taitai le atunuu. Ia, pei o lau faalogo lena i le tele o mafuaaga. Pei o le tele o mafuaaga ia na ou faalogo atu nei i le taeao ua saunoa mai ai le tele o sui usufono. Tele o le faaufiufi, ia, ma isi mau mafuaaga faapena. A o lea foi e le o galo i le atunuu nisi o sui usufono ia sa saunoa i lenei taeao ma aumai a latou mafuaaga ia e agai i le pulega leaga a le Afioga i le Taitai o le Malo. O lea foi e taoto ia tuuaiga e faasaga ia latou. E a le Kite Runner? E a le saini o le Stock Exchange i Hong Kong? E a le pa povi 400 eka i o? O fea mea ua fai ai ia mea? Ia pei o latou ia o lea ua aumaia lenei lafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faaiu lau Ua ou manatu. lauga faapea, ona o lea Faauma foi mai ua e le saunoaga. saunoa, manatu lea, ia, o le a faamauina lou tootoo. Ae o le tulaga lena, e pei ona ou talanoa atu, ua i ai le maua ai foi se lagona i lenei taeao. Ia alofa mai le Atua i le tatou Fono. O le fesoasoani atu a le Nofoa, o lo o i ai le faaiuga o le tatou lafo lenei o le tatou palota, ae o taimi foi faatapulaaina, na o le 1 le itula. O le agaga lena o lea e taumafai atu le Nofoa ina ia faafaigofie le tatou mataupu ma tatou o i luga o tatou Tulafono Tumau. O le mea lea a outou Afioga i Minisita, ua ou tatalo atu e fili mai se toatasi o a outou afioga ona sosoo loa lea ma le saunoaga a le Tamaitai Palemia. Tulai mai le Fofoga sui Fetalai, pe Minisita maua se avanoa, ona o lea e matau atu e 6 sui la na saunoa i o i le lafo. Ia lea pe na o le toafa lenei itu. Tatou Tulafono Tumau, na o le 1 le itula e talanoaina ai se lafo. E le mafai foi ona see ese le Fofoga o le Fono i le tulaga lea. Le Fofoga Fetalai, e tui atu lava ma le ava tele i lau Afioga. E leai se isi e pulepule oe i le taimi. Ioe, a loto lava e tu atu i luga i le 2 itula, 3 itula, e pule lava lau Afioga. Ia, taatia mai le Nofoa. Tulai mai lau Afioga i le Palemia. Fetalai, ia o lo o maua atu ia finagalo o sui usufono o lo o fia maua pea le avanoa e fai ai ia le felafolafoaiga i le tatou mataupu. Ia a talafeagai ma lou finagalo, ou te faatuina atu se lafo e faataatiaese ia tatou Tulafono Tumau e faatatau i le talanoaina o lafo nei, ia ae faaauau le taimi ina ia lava foi avanoa mo sui usufono mamalu. E taua le mataupu. O le lafo lea ma le faaaloalo. O lea ua faatu mai le lafo, o lea ua faaluaina e le Afioga i le Sui Palemia, Minisita o Tupe, Minisita o Galuega Tetele, faapea foi le Minisita o Faalapotopotoga a le Malo. Fesili po o le a faamaonia le lafo? O le finagalo ia saunoa ma le ioe. Auese le leai. Ua manumalo le ioe. Ia o le a tatala atu le avanoa i lau Afioga. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, fia i le saunoaga a le sui usufono na maua atu nei. O se mea e fia malamalama ai. O ai le sui usufono lea e taua? Le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, faamolemole lava. Ia, ua tautuaupega lau saunoaga, lau faauilavea. Sa tatau ona faauilavea i mea o lo o tulai. Ia lea foi ua e faafofoga mai ma e silasila mai, o lea ua tofi le isi tootoo. Ia aua o lea ua faaopoopo tatou minute sa Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua tatala le lafo pe maua se avanoa o lenei, ia ona tuu atu lea o le avanoa i o i Afioga i Minisita. Pei o le agaga lena lea na faatu atu ai le lafo e lenei itu. E 6 o, a o lea na o le 4 lenei itu lea e pei o le agaga la lena. Ae molemole le sui usufono o Vaimauga. Ia ae momoli le agaga Sa faafetai. tulai le sui usufono o Falealili, a o lea pei e te vaai faatamatama i le sui usufono o Falealili o lea e le i maea. Lelei, saunoa mai le sui usufono o Falealili po o le a se mea o finagalo i ai. O le agaga lea lau Fetalai Afioga. E faamalulu atu i le sui usufono o Falealili, ou te le o iloa atu oe lea i tua, o la ou te vaai i luma. Ia o le ala la lena e le faatamatama le vaai a le sui usufono o le Vaimauga ia te oe, leaga o oe o le Vaimauga auliuli lava. Ae o lea ou te le o, o la na ou faafesili i luma o le Fofoga Fetalai, e faamalulu atu ai i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Se i tulai mai le sui usufono o Falealili po o le a le tulaga lea e te... E pei o le agaga lena, leaga o lea sa taua e le sui usufono Sui Taitai o le Itu Agai i le saunoaga i isi mataupu, a o lea na taua i isi sui usufono na lauga. Pei o le fesili la, aua e pei o lea e tau tuuaina. O le fesili la, e lelei pe na specific mai pea, faamanino mai po o ai sui usufono, leaga e le itiiti tuuaiga ia lau Afioga. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Sui Taitai, ia o la ua fesili mai lau Afioga i le sui usufono mamalu pe te toe fia saunoa pe leai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua uma lau lauga, e leai se mea na toe tali ai fua. Ae ala ona pei o le a mautinoa, e tu mai fua tali mai fua i fesili mai fua. Ia, le mea foi lena e faamalulu atu ai le sui usufono mo Falealili. Ia pei o le uiga lena. E i ai lava le agaga, o mea o le Maota lenei, o mea moni. O lo o faafofoga Samoa. O upu lava o le Maota lenei i lenei vaiaso ma le, o le taaloga o numera. A faapefea le tapuaiga ma le mea i Samoa ma le amiotonu? Na ona faapena atu ma le agaga faaaloalo. Ia, O le fautuaga foi a le Nofoa, a i ai se fia se faauilavea, ia e lelei lava le tulai mai o le taimi o la e tulai le sui usufono, e faafaigofie ai foi le galuega a le Nofoa, faamolemole.